Tobe yián beggúnottú buzá foribó de, añárattú eçé party, party, foicá moicá, eçé Bangladecór mazé ziín niki party boner, eé? Partyr nam diyóre zulúm gorér, besakina gorér, dúha der, tabbes sañt der, iín añárattú dorhar noó. Zodi koumor hédmot goródde óile beggún uggúa ówa foribó. Onorá zodi partyr nam dódde baár mulukor mazé ziín niki asó yá, onoráre hoiddé. Tóile imam uggúa boinne de héçe, kerat nomás foródde héçe, te imam híba táiti honó imam uggúa bonon jaiz nái duniyair mazé. Duniyair kanun mazé yó mana, Islami kanun mazé mana. Tóile imam uggúare maniyóre ek hotá loi, ek awaz loi zodi tuáñra koumolla ham goródde óile nizor hástire mithá diyóre koumor hédmot goró, yían Allaye kobul goríbo, tó onorá izzot faiba. Ar noóile endilla endilla mazé hótom ói zaibá goi. Lasor mazé ekkána deri ódde, Rohingya koumor hók loite ekká deri ódde. Mogor eddur ma hor hailla uitar mari félaibo, foór uitar mari félaibo, hótom gorí félaibo. Zodi party goródde hín zodi sóiyi ódde óile, tuáñra sóiyi de noó, tuáñra ezzone ezzone maribólla goródde. Party hoóde hín ezzone ezzone no mare. Mujahid hoóde hín Allaró meheman, iman mumin muttaki ókkol. Te iín ziín niki onorá kélor, iín de foicá loi goródde na. Koumor hók no faiyólla, right no faiyólla, dalal ókkol ziín niki refugee mazé asé, híinor hotá loi goródde na onorá. Dalal ókkol híin tái kiyá fare? Híine edún ham gorí kiyá fare? Híin onorár duara gorí faredde. Te hétolla bái, en Rohingya koum agor dóilla nái, ehón buzí farer beggúne. Hone ki gorér, ki no gorér, beggún zaner uwa. Te onorá koumoré addú hanoiddo, Allar waste. Toi beggún nize toba goríyoré, beggún ek rosí dóriyoré, mumkin zaibolla zodi kucíc goródde óile, Allaye razi óibo, fura koume tó onoráre support goríbo, onoráre izzot goríbo. Ar noóile eddur mazé, bodgumani, bodgumanir mazé hótom ói zaiba goi de, nizeré nize hótom ói zaiba, bálaye tái no faribo, buraye tái no fariba, beggún hótom ói zaiba goi. Te hétolla beggúne ek rosí dóribolla kucíc goró, toba goró. Nizor hástire mithai do. Zodi tuáñrttu hásorot buk zodi táke de óile tuáñr ebadot no óibo de. Tuñí ham goródde hín cóhid no óiba héçe moille. Etolla hoóidde, onorá beggúnoré milaiyóre loi, bukot loi, biya hókolla buliyóre mehénnot zodi goródde óile, Allaye kobul goródde óile, fura koume de asé tuáñre support goríbo. Iín dúha ham, besakina ham no goijjó báiye. Iín mujahidor bútore besakina nái. Mujahidor bútore tonhá boda nái de, tonhá boda mukoror nái de. Iín añárar mufti ókkole fotowa dedde ondilla uwa. Tarare hósa dedde, 5000, 7000 dedde, hósa dedde. Iín hon tonhá dedde no. Tonhá zodi, tonhá niyot zodi lodde óile, moille cóhid to de no óiba. Hétolla liwajhillah ziín Allar waste ham goróiya asó, iín Allar rastar mazé lami zogói, alhamdulillah, añára yó toiyar, onorá beggún toiyar ói zogói. E átiyar dóron sára. Eçe wallahil azim, onorá zobinor malik ói no faribá, onorá gulam banaibálla hodún refugee mazé komiti banai diya. Toi iíne onorá gulam banaibálla gorédde. Onorá buzódde tuáñra házar házar tiañ der, asé tali maror. Yián onorár théng onorá kulul marodde. E torika iín félai do. E torika iín félai do. Gas zibá uiththé híbattú gula dóri híba ek maza ekkán óibo de. Ene dui maza honó no óibo, uggúa gular maze. Boro tukkal óile boro tukkalor maza, angur óile anguror maza, hattol óile hattolor maza, amor maza. Tóile gula gas zibá niki garaiyé, híbar maza loiyóre gula bana foribó. Tóile híbare kodor goríbo de maincé. Ar noóile kodor no goríbo. Iín beggún cúri de félo, suri, dhahañti, bodmaci, fathi, mathi, iín beggún cúri de félo. Ek rosí zodi ham goródde óile onorá añára matár taj banaiyum. Tuáñra beggún tuáñra alar bútore óiba. Toi hétolla hoóidde, Allaye ziyán hoiyé yíanor uore añára onoráre support gorí. Zodi Allaye hoiyé de yíanor hélaf goródde óile añára kiyamotor din onoráre support no goríyum. Toi fura koum mori zaiyóre, hótom ói zaiyóre zai faribó de, kanun hoóde bodoli no fare. Allar ma kanun banai diyé de, ehón bodoli no, bodolai no fare. Duniyar kanun hoóde bodolai no fare. Toi Allar kanun kengori bodoliba onorá? Imamoti gorér, imam híba nomaz hótom ói baade, Nomaz hótom óibar baade tóile areggúa imam de asé, imam fori fare de. Eçé imam nái. Honó dhoóñr manúice no foraiba. Nizor hástiyar mitai diyo, cóñço boniyóre Allar rastar mazé lamiyóre ham goríbolla kucíc goró. Duniyar torfóttun ó faiba support, Allar torfóttun ó, Allar rahámot goríbo. Háliya moronor forizzon, firi forizzon ói fariba. E torika yián zodi gorót dile añára onorare support gorí, onorare support no gorí añára. Zedún foicá Ruáingga koumor e dalal ókkolor, tabbe ókkolor foicá, zedún foicá dháli diyó, onora ze zagat diba dogói, no hoi dile nam dóri. Kiyólla goijjó ze, tuáñra party boni, tuáñra yá party bonodde, tuáñra tablet añrodde. Eçé yá zin Bangladecor mazé party nam dóra, in beggún tablet. Eçé Bangladecor hókumotor kiyólla hóraf hoitá, ofisaror kiyólla hóraf hoitá mar. In tuáñra dodde, tuáñra banodde na. 10 lak, 20 lak, 30 lak uggúa osire dor. Híba 6 mac, 5 mac mazé ekkuare miliyar miliyar tiañ loiyóre de asé uggúa terrorist boniyóre zagói. Te híte goradde na, hókumote hono goradde no. Te bái, in de asé no goijjó na ekka torika. Assalamu alaikum. E torika gún ekka felai doni, Allar waste. In koume beggúne buzi farer. Te sóiyi óiyoró, te toba goríyoró, usulor uore aiyó. Ziyán Allah kúci ó, Allah razi ó, híyanor mazé duniyait faiba cánti, háliya moronor fore sida jonnot zai fariba. Te añárattú yián duniya yiánor mazé aiccí de kiyólla, jonnotolla. Añára zodi jahannam hámaiyóre moridde óile, bout manúic jahannam hámai moredde no né? Maincé jahannam yián kiyólla hoór? Allaye hoiyé de hétolla. Yián de hoódde no. Toi hétolla hoóidde bái, yián añára buzíbolla kucíc gorí, koumoré buzáibolla kucíc gorí, nizor imanoré fit gorí, ar báiyaindóre yó de asé imanoré fit goríbolla añára mehénnot gorí, dawot ar ham ókkol gorí, dawot di koumoré nize boniyóre ar zonoré bonaibolla kucíc gorí. Yián óilde añárar ham. Añára etek gora, metek gora, uitaré en gora, itaré en gora, hín no. Ín beggún buzí félaiyi. Aijja 10-12 bosór foijjonto mehénnot goijjí de, honnúa hondilla manúic ín añára beggún buzí félaiyi. Tóile hín tín félai diyó na, toba goríyoró, ek rosí dóriyoró, mumkin zaibolla kucíc goró. Yián óilde ham. Ruáingga zodi bonodde óile, híyan goró. Zodi Ruáinggar hélaf gorodde óile, honóki basi no fariba. Toi añárar hók, añárar fura hók loiyóre zaibolla bóliyoró añára komiti baindí diyé. Híyan tó kura koumoré zana diya foittó tó. Tuáñrare zendilla niki Bormar hókumote Rengunor mazé koumiyot sára nationality di, héndilla nationality Mogor fúañti, Mogor de asé ki nam hókumot banai diyoró, tuáñra añárare héndilla besibálla miliyar miliyar tiañ loiyóre ítara komiti banai de, giyar mazé, refugee mazé. Nokoli Ruáingga boniyoró komiti banai de. Hín honó Ruáinggar mocuwara loi banai de no. Híyan onoráttu báfa foribó. Ar híyan zodi no óito, tará uçíyoró hoitó de hondilla Ruáinggar nam dóitto. Tará Ruáinggar nam no dóre. Añára nationality loiyóre, fura hók loiyóre zaibolla ham gorí de. Híyan hoór. Hítara koumiyot sára nationality loiyóre tuáñrare decót ma golaibolla, te tará nokoli Ruáingga banai diya. Ín koume no buzódde bái, índere buzai de. Te hétolla hoóidde, tará zodi sóiyi uore ham goittó bóliyoró, fura koumoré de asé mocuwara sáñte tará fúna dito, añára Ruáingga, Ruáingga hoódiba Ruáingga Arkanot táiren sa, te Ruáinggar fura hók loiyóre añára zaibolla, añára uiththí de, héen hoiyóre fúna dito hoó zai, tará zodi komiti baindí de óile, ín beggún dalal ókkol. Beggún tabbe dalal ókkol. Mog bagire de Bormar hókumote tarare Rakhine Preni buli hoiyóre nam diyoró, tarare de asé nationality diye, tará táiren sa, tarár hók, tarárttún, tará mone zemon gorí farer. Toi ín hono opposite goríyoré dahát di hín duniyare dahát duwa. Toi ítarar fura sáñt der Moge, Bormaye. Marer hoódde hín hodún de asé hodún politics duniyare dahát duwa. Lasor mazé hoódde añára no fari, Moge de asé, Moge de asé ki nam hoó, ziti giyé goi, tarár hókumot báñgi di. Salam. Héen, walaikum salam. Héen hoiyóre tará de asé goríbolla, ín hodún Bangladecor hókumot eçé sáñt asé. Bangladecor hókumotor bútore yó hók kisimor manúic asé. Hín eçé sáñt asé. Tóile dhahañt tulí de héçe yó de asé, ítara beggún sáñt. Koum ibáre baijjai taijjai ere dóri mori ókkole fargarai don. Right, koumiyot sára right loiyóre. Koumiyot sára tuáñra zodi right loiyóre zodi fargarai dóile, tuáñra right faila, tuáñra passport faila, héçe ar nationality diye, koumiyot zodi no táke dóile, tuáñre Bangali banai dóile, ar din dóri baijjai oro, tui héçe no buli hoi, Bangladec ma fargarai dibo, yá ki hoiba? Sá hoó sai. Yá ki hoiba de, yían ekkán gorí Rohingya dui lombor duplicate Rohingya boni oro de asé, koumore besi bálla sódde, onorare hoidde, fura Rohingyare hoidde no. Yá ki hoiba sá hoó sai? Ín báfa foribo. Etolla tuáñra komiti zitara baindó, tuáñra zodi hókkor uore koumore no besibolla zodi koumor holla buli zodi ham goijjó de óile, tuáñra uçíyore midiyar mazé eto mottó hoilam de, midiyar de asé tuáñra hé hotá añí kella hoi no faror? Tuáñra foicá loi diba Mogottú, Mogore besibolla, duplicate Rohingya boniyore koumore besibolla zin komiti baindó, onorare hoidde. Onora híyan kiyá hoi no faro? Híyan hoilé de thiañ de tuáñrare no dibo ar. Moge thiañ de zin diki diyore tuáñrare komiti banaiye, íba de thiañ no dibo. Híyan olla hoi no faro de no ne. Etolla fura Rohingya uñciyar ói zogói, beci laloc no goriba, laloc goijjó, hálak ói zaiba goi. Laloc goijjó, hálak ói zaiba goi. Eçé añárattú honó partir zorurot nái, komitir zorurot nái. Híyan hátiyar dóri beggúne húndi zominor hókdar bana foribo de. Ar noóile híyanor kodor no táibo. Ente manúic zodi tuñí hók fot dóile, right fot dóile híyanor kodor no táibo. Etolla híyanor kodor ola bonibolla beggúne ekottor óiyore, ek rosi dóriyore, hók loibolla zodi ham goró dóri, hítara añára support goríyum. Zodi behók besibolla goró dóri, aijja 75 bosór foijjonto koumore de asé ekkana, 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 ekkana gulam banaiyore, saf gorí zero banaiyore de asé genocide hábaiyo. Ín hár duara faijje? Rohingyar elomdar duara. Eçé elomdar, Rohingyar elomdar ín tuáñra ín beggún gulam ókkol. Gulami sáde ítara. Kanun buzedde, Bormar kanun loiyore gulami sáde ítara. Te hétolla báiyain ókkol, onora uñciyar ói zogói, onora elom loiyore honó faida no goró. Duniyai solibolla Allaye tuáñrare elom diyé de. Duniyai to no solor, koumore besibolla e sistem banor. Te tuáñrare elomdar kengori hoiyum, Rohingyar. Rohingya kengori hoiyum, tuáñra de Rohingyar koumiyot de no sor. Tuáñra bana nationality loi zaibolla hoódde. Tuáñrare nationality dibo, koumiyot sára nationality dibo, Muslim buli hoiyore nationality dibo. Te híyan loi tuñí zaiba, tuñí koumiyotor zaga ekkán farang ba bana de no ne. Ze hon ekkán hukumotor edara zati ekkán de asé farang bana. Farang híyan ma koumiyotor zaga ma ki dekiba? Sá hoó sai? Bangali. Bangali zodi ódde óile haliya de asé, hon ekkán mocakil goijjó, baijjere haçi mari Bangladec targai di fare ítara. Hétolla fura Rohingya hoóde ín, Rohingya Arkanot táiran sa buli hoiyore, zodi tuáñra awaz diyore koumore zodi bácon di faro de óile, tuáñrare añára mani zaiyum. Íba foinnir fok goi, zibo fok goi. Ar tabbe tubbe goillíyo de asé, toba goríyo zodi koumor muntu aiyé de óile, íbare mani zaiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.